Nyob zoo os, nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus, nej twb tau pom pom kuv thiab nej twb tau caum caum kuv nyob rau saum huab cua na. Tau ib ntus ntev loo no ces kuv tsis tau los thaij dab tsi los tso rau saum YouTube li. Ces ntshe nej twb tsis nco qab kuv lawm, ntshe nej twb muab kuv tso pov tseg lawm los nej tsis txhob muab kuv tso pov tseg thiab. Nej nco qab ntsoov es rov qab los caum kuv dua na. Vim rau qhov tias kuv yog neeg ua liaj ua teb xwb, kuv khwv khwv tas zog ces kuv caij no ces kuv maj maj tas zog ces kuv thiaj li tsis khoom los thaij dab tsi tso rau saum YouTube lawm xwb. Thov ib tsoom me phooj ywg zam lub txim pub rau kuv thiab. Hnub no lub sij hawm no ces yog kuv tus me tub no na yom, nws txhais caj npab ces nws txhob txhob puab ces nws tau mus poob qab tsib taug no na yom. Peb nyob teb chaws no ces peb nyob tej niag vaj tse tej niag chaw ntxhab phem phem xwb ces peb tej niag qab tsib taug tob tob xwb ces kuv tus me tub mus poob qab tsib taug ces nws txhais caj npab dam lawm na, dam ces kuv coj tuaj kho rau ntawm tsev kho mob no ces kuv thiaj li yuav los tso ib zaj kwv txhiaj rau nej sawv daws tau nrog kuv mloog ua ke os. Zaj kwv txhiaj no ces yog tus muam Tswb xeem Lauj nws hais rau kuv na, es kuv muab tso rau saum YouTube no nej leej twg ho tau pom lawm los ho los nrog kuv mloog kwv txhiaj ntsuag ua ke hnub no thiab. Thov ib tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus uas twb ho tau pom pom kuv thiab twb tau caum caum kuv ua ntu zus los mus los nej tsis txhob muab kuv tso pov tseg es nej caum caum kuv thiab na. Vim rau qhov tias kuv yog neeg ua noj ua haus xwb no ces kuv khwv tas zog ces nej thiaj li tsis tso yam twg los rau nej saib lawm los nej zam lub txim pub kuv thiab os. Es hnub no ces yog kuv tuaj kho mob rau ntawm no ces kuv thiaj li khoom los tso zaj kwv txhiaj no rau nej sawv daws tau mloog ua si xwb. Es ib tsoom me phooj ywg ho los pom lawm los ho los nrog tus muam Tswb Lauj wb mloog kwv txhiaj ua ke na. Es kuv muab lus ua ib tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus tsaug. Tam sim no ces kuv nyob rau ntawm lub tsev kho mob uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm Moos Lab no na. Xyoo no ces muaj mob me nyuam ces zoo nkaus li no lawm ces ntshe xyoo no kuv tsis pom 30 li na. Tau thaum kws kho mob tso peb mus tsev ces ntshe Hmoob twb ua 30 tas lawm os ib tsoom phooj ywg. Es nej leej twg ho los pom lawm los ho los caum caum kuv thiab no na. Me yau, me ntxhais nkauj ntsuag, cas nyuj tuag nyuj yuav tseg nyuj txom mus hluas ntswg os. Me ntxhais nkauj ntsuag, koj niam txawm tuag koj niam yuav tuag nthi, ces nqaij daim tawv mus xyaw av luam ua ib zaug lwm hmo. Me ntsuj duab los ntsuj plig rov qab mus thawm thwv, yuav tseg me ntxhais nkauj ntsuag li koj es nyob rau ntiaj teb no kawg nkaus txom me kev mus lwm ntsws os me ntxhais nkauj ntsuag. Me yau, me ntxhais nkauj ntsuag, nce nyuj tuag es nyuj yuav tseg nyuj txom mus hluas khiab, koj niam txawm tuag ces koj niam yuav tuag nthi, ces nqaij daim tawv li lwm tsuv mus xyaw av luam liab es yuav me ntsuj duab ntsuj plig rov mus thawm dua thiab. Nim tseg me ntxhais nkauj ntsuag li koj es ua neej nyob rau lawm ntiaj teb no kawg txom me kev mus lwm siab os mog. Me yau, me ntxhais nkauj ntsuag, cas luag muaj niam thiab muaj Haj txi txog ib cim pam tsiab peb caug es luag leej niam leej txiv yuav tuaj phoj txiv pwm. Ho npua tuam nyob daws npe, nim hu luag tes tub me ntxhais mus muas lawv niam los ib tse no tag ces luag qhwv niam ib pob mus tuam rau nruab ceg rau luag tes ho tub me ntxhais coj mus no ib pluag rau tes me tog kev os mog me ntxhais nkaus ntsuag tsis muaj ho niam thiab muaj txiv txog ib cim pam tsiab peb caug los ntshe me ntxhais nkaus ntsuag yuav coj ho tub tuav ntxhais tes mus quas quas rau tes niag tsev teb quas ib pluag tag es coj ho tub tuav ntxhais tes rov los tsev os mog. Me ntxhais nkaus ntsuag luag muaj niam muaj txiv es lub me pam ho tsiab peb caug rov los txog es luag nim tuaj nphog txiv pwm npua los no tos xyoo tshab es luag nim hu luag tes ho tub me ntxhais mus no ib pluag qab qab luag no ib pluag tag es luag tes ho luag leej niam leej txiv ces yuav ntim ntua niam ib pob mus tuam rau nruab qab hnab rau luag tes ho tub me ntxhais coj los no rau tes me yaj kab os mog me ntxhais nkaus ntsuag tsis muaj niam muaj ho txiv es lub pam tsiab peb caug twb yuav tag los ntshe me ntxhais nkaus ntsuag yuav coj ho tub tuav ntxhais tes mus quas quas rau tes hab tsuag qhia tes hab fab es quas quas ib pluag tag ces me ntxhais nkaus ho ntsuag yuav coj tub tuav ntxhais tes rov qab ces tu siab ua luaj.